Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje nga unë DJ Nukse për qatistët e Radio Reçonit. Speciale përshëndesim Katundarin Alen Zaim Reçonin, Besimin si dhe Vebiun, po ashtu edhe dajën tim të madhin Gjajo. Shkojmë me Elmedin Saliun, Jasha Elmedin Jasha. Nëse po t'i gravaj ti, davaj, davaj, brëkni po të voko imash pari. Davaj, davaj, nëse se gjeljovaj ti si paralia, ja nëse po t'i gravaj. Milioner që nëse po t'i gravaj ti, davaj, davaj, brëkni po të voko imash pari. Davaj, davaj, nëse se gjeljovaj ti si paralia, ja nëse po t'i gravaj. Hajde me otvorko, hajde me gračo, hajde me otvorko, hajde me gračo, hajde razatri. Numret nosi ti 456, ti si dobar šef razatri. Numret nosi ti 456, ti si dobar šef. Imaš li parički i davaš gilasički, imaš li parički i vodiš po ženički. Imaš li parički i davaš gilasički, imaš si parički i vodiš po ženički. Elej! Nëse po t'i gravaj ti, davaj, davaj, brëkni po të voko imash pari. Davaj, davaj, nëse se zhenjavaj ti si paralia, ja nëse po t'i gravaj. Milioner që nëse po t'i gravaj ti, davaj, davaj, brëkni po të voko imash pari. Davaj, davaj, nëse se zhenjavaj ti si paralia, ja nëse po t'i gravaj. Hajde me otvorko, hajde me gračo, hajde me otvorko, hajde me gračo, hajde razlatri. Numret nosi ti 456, ti si dobar šef. Imaš li parički i davaš gilasički, imaš si parički i vodiš po ženički. Imaš si parički i davaš gilasički, imaš si parički i vodiš po ženički. Elej.